Good evening, people of Ambazonia, Southern Cameroons. Na me Mola Wonja don come for greet everybody. I don come today. I don tell plenty people say I no go like for dey make video every time. But if something dey wey be very important, I go come up, I talk am, and I go talk am as the thing dey. As I don introduce myself, my name na Mola Wonja Mbua, wey everybody know me, and I dey for revolution for the Ambazonia Southern Cameroon people. We be activists wey we dey say the right thing. We no dey fear because we don put face for front. And I believe say everybody wey dey put yi face for front, na person don decide for dedicate yiself for the particular struggle. I go wan send greetings to all our brothers, our sisters, all those who are suffering back home, those who are in the bushes, everybody wey dey for Nigeria like refugee or any other country. We believe say no be only for Nigeria wey people dey. Some one dem don go Ghana wey we no know. Some one dem don go other countries, Togo, Benin. So we no fit trace everybody, but the people wey dem don register, wey we understand, e dey go over 180,000 people. Well, I don come this evening for send give congratulation to we ground forces. We no dey hide anything again. We give congratulation to we ground forces, we self-defense forces, wey dem dey help we for secure we people dem, we citizens, we parents dem, we sisters, our children, and our homeland, our territory as a whole. Yeah, we don come for tell dem say thank you for the tremendous job wey dem do am. Yes, I go first of all, I wan talk some talk wey some group of people dey wey dey talk say dem be Amba boys, wey dem dey exist around the area of Muyuka, Ekona, Muea, Mile 18, Bomaka, Mile 16, right to Buea. There are some guys who are lying. They are thieves. These guys are being sent by La République. Dem dey send threats for many people dem. Say dem want, if dem no give dem a ransom, dem go kill dem or dem go attack their family or this and that, or dem go burn their houses. I go wan come for disclaim dem say, well, Amba boys dem wey na real, dem no dey do such things. So anybody wey dem go threaten yi, make e send we yi name, the people their name for we. We go send the real Amba boys dem, make dem meet up dem personally, because we get a tracking device now for Europe and America wey fit catch anybody, no matter where you call, we go get you. So the message e go for any man wey dem don threaten yi, especially Aya Foundation. I read something and I don talk with the director for Aya Foundation, say make e no fear, make e send we that number, we go track that person and we go send the real boys dem wey na Amba boys dem go meet dem. So make e no fear, na me I don pass that message. Mola Wonja, na me I pass that message. Na my environment that, na my constituency that wey I belong for Fako. So if any foolish people dey comot Yaoundé or Douala, or dem don form group, or na Njume Franklin send dem, make dem do all that nonsense or get money for come fight the real Amba boys dem, we dey wait wuna. So make no man no fear, no Amba boy no dey threaten people for money. The real Amba boys doesn't do that. So make all man take note. Any man wey dey threaten yi, make e send the number for we here. Go for my Facebook page, send am, inbox the number for me. We get people dem wey na big IT guy dem, dem go track the number and we know wuside dem call. We go send the Amba boys for dem. So I dey plead everybody wey dem don threaten yi for nothing, wey dem call say na Amba boys. First of all, Make dem forget about that, no be Amba boys. Good. I don come for that point. Another point wey me I wan talk am today. Yes, we dey talk na that problem. Something dey wey dey pass for social media, wey any person wey na real human being, this message go go for the international community. For anybody wey na real human being, wey na woman don born yi, e don suck breast for yi mami, e no go see dem go kill a woman with the children dem in a cold-blooded way, shooting dem live bullets. A young child behind the woman's back, a young baby was killed live. And we dey come, we dey condemn the fight wey we dey fight with these demonic people. This message make e go for Franklin Njume. This is the very guy, when I came, I say no school. He came and opposed me. He came and opposed me. A guy living in Victoria, in Limbe. Franklin Njume, I've got all your messages. I think you have never met who is called Mola Wunja. One day you will meet me physically. If God doesn't do us part, you will meet me physically one day. You are threatening the Ambazonian boys. You are threatening the Ambazonian population. You are using the name of Southwest. Yes, because maybe Atanga Nji, Ekema, and the rest, dem don join for give money make form vigilante guys for attack the Amba boys. Try that one, dem go wipe you plus your family all, idiot. You fool. If you be correct man, you dey wear glasses for make video? Come show your face clean if you be fine man, idiot, wowo thing like you. When people dey make video, you dey dey make noise. Na so so you, this Njume Franklin. When I talk say make school no be, you go oppose me, say who be me? You know me? You no even know me, idiot. You fool. Na wuna make that country dey bad. When dem wan fix country, wuna dey for spoil am because of greed and langa. If you be real person wey get sense, you no go see the way wey dem dey maltreat people, people their parents dey bush. You comot for Tombel. Tombel don be na place wey people need stay. For you for talk say make dem shidon, dem say how dem go fix the country. Na wuna instead give Paul Biya bad advice. All wuna so, wuna dey, wuna plenty. I know wuna. I know your group. Tell man wey dey send you, wey be come talk about me, I know the person. And I go deal with wuna one one. Na me I dey talk. Look me fine. Yeah? Franklin Njume. Any audio wey wuna dey hear for Franklin Njume, make all man ignore am. He's a banga smoker, a drug addict. E no even know wetin e dey talk. So wuna keep yi one side. That one na yi own talk, make government too hear yi. E too dey find ministerial position, Minister of Education as a primary school teacher. E dey expect say dem give Minister of Primary and Nursery Education. Yes, because e support Paul Biya. Eh? Stupid people, wuna no get sense. Na we get to fight the fight or na for down dey? We for diaspora, we dey fight this fight na say make wuna dey fine. We no need wuna. We no need that place. Ma tell wuna. If wuna no know, ask any man don be Europe or America for 10 years. If you come back home, wey you know you still go shidon dey, that mean you be fool. We no need it. We dey fight na say make wuna dey fine. Make tell wuna, make wuna know today. So make people no feel say because we dey try for support any way, morally, financially, any way we wan support, wuna wan take am like for accuse we say na we dey cause problem. Make God punish you, idiot, fool. I hope say God go listen to my word wey I talk. One day this thing go turn na for you. You know how many people dem don kill am? Eh? Even your own village say yesterday, you know how many people don die? You dey talk how you wan go form vigilante as a Southwest for fight other people. Who tell say the group dem na only Northwesterners dem dey? Who tell you? Wuna dey so wuna no get sense. I no know what type of education wuna get am. Try for reason, my man. If you make that type of audio again next time, I bet you, I think you go find yourself to be blamed. No forget that one. Yes. I don come now na for the struggle, ground zero. Yes, we don see am say we boys dem, dem don collaborate. Dem dey now in a good terms. A lot of problem no dey happen again, and na thing that we want am. So na thing we too dey call we people dem for here, we for Europe. Make we too try, we learn how for come together. Anyway, we don come together from wetin vice president talk today, Sako, for Punchline TV, e say there is no problem, there is no division. Any division wey wan happen, na some few number of people wey dem don send dem make dem come for disturb the whole struggle. So make no man no fear. We for Europe, I go tell wuna, my name na Mola Wunja. I don tell wuna many times. We dey totally united. Any man say we no unite, wuna know say na lie. No be politics. This is not politics. We have really united. Likewise, people for down, those our ground fighters, dem too don unite. Because together we are united, the harder we comes. So, please, make people stop the propaganda wey dem carry am say interim government, IG never unite with AGC. Of course, people don unite. We don unite. If wuna take note, people come dey criticize AGC say dem go show off for some town. Well, I no be that kind person. For me, na good thing wey dem do am. Make La République see am say we don win some town dem. Me, I no dey fear. I no dey for side for take side because I dey support this man. No, na good thing. Na good thing. Any town wey dem take am, make dem put flag, dem hala. Nothing no wrong dey. E dey threaten, e go make dem too, dem know say we too, we international community go know say we too dey win the grounds. So nothing no wrong when AGC dem be do that. So I want to thank the AGC or na SOCADEF dem or na ADF. Anything wey dem do am for ground zero, make dem no only fight, make dem continue the fight, dem work in collaboration with the other people, the Ambazonia Defense Council. I want make Ambazonia Self-Defense Council, make all dem work together so that when we don be together, we build a very strong institution wey we country go be strong. So make no man no fool wuna. We don unite here. Dr. Sako dey talk with Ayaba Cho, with Apanga, everybody, dem dey talk together. So make no man no think say we get any problem. There is no problem. Any man wan bring problem, we get to move yi out. Na so this struggle don be. E don reach the point wey we no get to take side. We no get to take side. Any man wey take side no be man wey dey inside this revolution. Any man wey e take side or you support somebody because of love or because the woman wey you want make that man tomorrow e give you small money, you na go enjoy. No, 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 no. That one dey out of this struggle now. Any man wey do that nonsense, we just take yi out of the struggle. So my boys dem for ground zero, I dey tell wuna, wuna try for make investigation for that boys dem wey dem don comot na Yaoundé and Douala, wey dem dey come lie say dem be Amba boys, wey dem fool people, take people their money, hijack people for Kumba, dem dey fool woman, dem go rape dem. So make we catch dem. And if wuna catch dem, my brother, if wuna catch dem, wuna just take dem for the most dangerous Amba prison. The dangerous one wey dem no see dem again. Dem stay na underground. Na so e dark. Wuna put dem dey. Every day wuna go, wuna give dem one hard stroke with iron for their lass. Dem go call their friend dem, make all dem run go back. Wuna no kill dem. No, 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 no. Wuna no kill dem. Put dem underground. Then wuna put heat. Put heat, make e burn their skin. Fine. Make dem feel say e dey so. No kill dem. No kill dem. Put heat. Put heat underground. Make e burn dem. Make dem feel say e dey so. Wetin dem do am so no correct. So I totally condemn that people, that army dem, wey dem go kill that woman with yi pikin dem. We don send am for international court. This foolish Issa Tchiroma with yi big mouth come and sit and say that, oh, yeah, it's a Photoshop. How can you, a big man like you, a fool, a big fool? Eh? You dey lie, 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 lie. Sotey you go come lie plus your own pikin dem wey you born dem, wey dem dey America. We know say your pikin dem dey. I don tell you this. As wuna know say we dey, na so we know say your pikin dem dey. We know the one wey dey England here. We know the one wey dey America. We know dem. So no think say we dey fear. Issa Tchiroma, I dey talk for you. You don overdo bad things dem. For wuna for calm down situation, wuna dey escalate am. Every day, one bad thing must happen for Cameroon. Every day, one bad, evil, demonic thing go happen. Then some fool dem go sidon dey, oh, let's go for election. Oh, let's support this. Make God punish wuna. Make God punish all wuna. E dey like people dey fear for tell wuna, eh? Make wuna be very, very careful. Any man wey dey support that demonic government, make e know say e too is a demonic person. Na me I don talk. We dey watch wuna carefully. I dey call all my ground zero guys dem. Wuna no fear. We don adjust all thing. Everything dey move smoothly. So there's no problem. So we dey try now for say make we see how we fit enforce the struggle here and ground zero, because if we strong here, na so we dey empower wuna too for dey. So make no man no fear. My name na Mola Wonja. I don call my name 20 times. People know me. Thank you very much. Wait me for next video. Anything wey be important, I go bring am up. So I dey call all Ambazonians. Make nobody must stop this thing for criticize, insulting this. E no go help for this struggle. Wetin go help for this struggle na if we dey talk one voice. If some man do something wrong, make dem no bring am for social media, make dem call yi, send some people, dem say e do wrong. Na all that I go advise all man. I give wuna 3 months or two. If dem no call for negotiation, wuna change my name from what I said today. Thank you very much. God bless Ambazonia. Mola Wonja. Bye.